Новы прыёмны пакой у бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі чакаюць з нецярплівасцю. Кажуць, неабходнасць наспела даўно. Медыцынская установа адна са старэйшых у горадзе, і таму існуючае аддзяленне не адпавядае патрабаванням часу. Не зусім зручны пад'езд для машын хуткай дапамогі. Канцэпцыю будынку распрацавалі амаль 10 гадоў таму. Зараз праект знаходзіцца на стадыі экспертызы. Необходимость строительства назрела очень давно, потому что основное здание построено в 1936 году, когда еще здесь находилась польская больница. После войны это здесь была областная больница. Приемное отделение с тех времен уже устарело и морально, и физически. И рядом с приемным отделением будут находиться необходимые диагностические службы. Это лаборатория срочных анализов, эндоскопия, УЗИ. И планируется рентгеновский компьютерный томограф и магнитно-резонансный томограф. Зараз цэнтральны ўваход у прыёмны пакой знаходзіцца на вуліцы Леніна. Прыбудова размесціцца з боку вуліцы Гогаля. Падрыхтоўчыя работы зараз ідуць поўным ходам. Праводзіцца разборка падземнага будынку цэнтральнага цеплавога пункта і перабудова падземных камунікацый. Кошт будаўніцтва больш за 6 мільёнаў рублёў. Генпадрадчык – прыватная будаўнічая кампанія «Прадом». На этот год у нас выделено из городского бюджета 500 тысяч новых рублей. Это деньги предназначены на подготовительный этап, то есть вот на переустройство всех инженерных коммуникаций, вынос пятна застройки. Мы заказчиком выступали по многим объектам медицины, вот в частности целый больничный комплекс на Локтионова, это центральная городская больница, хирургический корпус онкодиспансера, тоже мы там были заказчиками. Узвядзенне будынка плануецца пачаць ужо напрыканцы верасня. Першых пацыентаў у новым прыёмным пакоі пачнуць прымаць праз 2 гады. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».